Bayangkan sebuah kereta yang tiba-tiba rodanya keluar dari rel. Bukan hanya perjalanan terhenti, tapi juga ada rasa panik dan cemas. Namun di balik itu semua, ada prosedur yang sangat teratur. Petugas lapangan selalu menjadi garda pertama dalam kondisi ini. Mereka menggunakan alat khusus bernama re-railing device. Bentuknya seperti landasan baja kecil yang dipasang di samping rel. Dengan bantuan dongkrak hidrolik, roda perlahan diangkat. Kemudian roda diarahkan ke atas re-railing device agar kembali ke rel. Proses ini butuh ketelitian tinggi dan komunikasi yang solid. Biasanya, roda yang keluar hanya satu sisi dari rangkaian panjang, maka perhitungan berat dan sudut kereta sangat penting diperhatikan. Kesalahan kecil bisa membuat kereta makin sulit dikembalikan. Menariknya, prosedur ini sudah dilakukan sejak awal abad 20, dan hingga kini, tekniknya tetap sama, meski alat makin modern. Itulah sebabnya, saya Prodeforensfari, Bimi dikembalikan aman.